بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه لبيتي عزة تري أخونا أختن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي نرك الله سبحانه وتعالى إله نكيا من تروي أرونتك تيار كروا فاوا عذابಗೆ ಗೊವೆಚ್ಚ ಬೆಹೆ ಗೊತುಂ ಕೊರಿಯ ಗೆಂದೆವೆ ಮಿ ಸಿಲ್ಸಿಲಾಗ ಮಿಯದುಗೆ ಮೌದುವ ಫೆಶ್ಮುಗೆ ಕುರಿಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಕಮ ಬೆಹೆ ಗೊತುಂ ಕೀರಿದು ಕುರ್ಆನುಗೆ ಮಿ ಮೌದುವ ಗುಳುಂ ಹೊರಿ ಇತಬ್ಬಾವರ ಕಂದತ್ತಕ್ಕೆ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಫವಾಹಿದೆಗೆ ತೆರೆಂ ಇಂ ಆಯೆ ಹಮ ಅಳುನ್ ಹಿತಂ ಅನ್ನನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫವನಿ ಕುಲ್ಲು ನಫ್ಸಿನ್ ذائقة الموت فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كم نفس بس أي مرق رها دكين نفسك كل نفس ذائقة الموت فمن زحزح عن النار زحزح متنو جماني كي هما كريا كريا نركها تريا نويت ويت حسابه ಎಬ್ರಮುನ್ ಸೆಬ್ರಮುನ್ ಗೊಸ್ ನಮವೆಸ್ ನರಕಾಗೆ ಮತೀಗ ಎಳಿಪಾವ ಸಿರಾತು ಮಗು ಎಮಿಹಕ ಹುರಸ್ ಕೊರವಿಜ್ಜೆ ಮೀಹ ನರಕೆಯ ನುವೆಟ್ಟಿ ಎತನು ಸಲಾಮ ವೆಜ್ಜೆ ಮೀಹ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕೊರವ್ವಾ ಫವನಿ ಫಕದ್ ಫಾಸ್ ಎಮಿಹ ಕಿ ಐ ಕಾಮಯಾಬ್ ವೆಜ್ಜೆ ಮೀಹ ಲವ್ವೆತಿ ಅಖುಂ ಮಿತನುಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹಿ ಕೊರವ್ವನಿ ಎಮಿಹಕು ನರಕಂ ಹಮ ನರ ಸಿರಾತು ಮಗುಗೆ ಹುರಸ್ ಕುರಮುನ್ ದಾ ಹಿಂದುಗಾ ಮೀಹಾ ಎಂಬುರೆಮುಂಗೊಸ್ ಸೆಬ್ರಮುಂಗೊಸ್ ಹಮ ಕಿರಿಯ ಕಿರಿಯ ನರಕೆ ವೆಟ್ಟಿ ನುವೆಟ್ಟಿ ಹುನ್ನ ಹಾಲುಗ ವೆಸ್ ನರಕೆ ನುವೆಟ್ಟಿ ಏನ ಸಲಾಮೆ ವೆಜ್ಜೆ ಕಮುಗವಾನಮ ಏನೆ ತನು ಸಲಾಮೆ ವೆಜ್ಜೆ ಕಮುಗವಾನಮ ಈ ಕಾಮಿ ಹಬಲಿ ಬಿಚ್ಚು ಎಮ ಮಿ ಆಯತಂ ಅಳುನ್ ಮೆ ವಿಸ್ನಾಫಿ ಕಮುಗವಾನಮ ಲವ್ವೆತಿ ಅಖುಂ ಅಳುನ್ ಮೆ ತಸವ್ವುರು ಕೊಲ್ಲಂವಿ ಹಿತಂ ಅರುವಂವಿ ಹಗೀಗತುಗ ನರಕಾಗೆ ಬಿರುವೆರಿ ಕಮುಗೆ ವಾ ಮಿಯದು ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆಂ ನರಕಾಗೆ ದೇಮಿ ತಿಬೆ ಮೀಹುಂಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡಿತಿ ಜರೀಮಾತ ಎಮೀಹುಂ ದುನಿಯ ಮತೀಗ ತಿಬೆ ಮೀಹುಂ ಕುರ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡಿತಿ ಜರೀಮಾತಗು ವಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಹಿಂದುಗ ಎಮೀಹುಂ ಕುರ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡಿತಿ ಫಾಫತಗುಗೆ ವಾಹಕ ನರಕಾಗೆ ಅಹುಲುವೆರಿಂ ಬಿಮ್ಮತಿಗೆ ಹಿಂಗ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡಿತಿ ಫಾಫತಗುಗೆ ವಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಹಿಂದುಗ ಲೆವ್ವೆತಿಯಹುಂ ಎತನು ಸಲಾಮೆ ವುಂ ಎಯಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫವನಿ ಎಯಿ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕಮ್ಗ ತಿಬೆ ಫುಳುಂ ಹುರಿಹಾ ಬೆ ಫುಳುಂ ನವೆ ಸೆಂಗಿ ವಡಾಗನ್ನವಾನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂ ಅಹ್ಲುಸ್ ಸುನ್ನಾ ವಲ್ ಜಮಾತುಗ ಅಗೀದಾಕಿ ಅದಿ ಸಹ ಅಗೀದಾಕಿ ವೆಸ್ ನರಕಯ ವನ್ನ ಬಯ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಂ ನರಕಯ ವನ್ನ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬಯ ಮೀಹುಂ ಎತನು ಸಲಾಮೆ ಬೆಗೆಂತಾನೆ එහෙන්න මෙස් නරකාගේ දෙමි තිබේ මීහුන්ගේ එම්මෙ බොඩි ජරීමා තකුවේ තෙරෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කීතු කුර්ආනුගා එබා මීහුන්ගේ වාහක බයාන් කරවවනි إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة هم كشورون الله الشرك كراميها إميها الله سبحانه وتعالى سورج حرام كرب الله سبحانه وتعالى إميها كسورج حرام كرب في كم جوانا لبتي أخون ومأواه النار إنك ما هو أكي أنا دميونا نتنكي يي نارك كم جوجندا تصور كلام في لبتي أخون ನರಕಾಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಲುಯಿ ಅದಾಬು ದೆವೆ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ವಾಹಕ ತಿಬೆ ಫುಳುನ್ ಮಿಸಲ್ ಸಿಲಾಗ ಹಮಿ ಅಗೀನಂ ವೆಸ್ ಏಕಿ ದರುಸ್ತಗೋ ತಫಾತ್ ಇತ ಫಹರಗೆ ಮತಿ ಮಿ ವಾಹಕ ಅಡುವ ಸವಾಫವಾನ್ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಬೊಡ್ಬೆ ಬೆ ಫುಳು ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ ನರಕಾಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಲುಯಿ ಅದಾಬು ದೆವೆ ಇನ್ಸಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವಾ ಫವನಿ ನರಕಾಗೆ ಅಲಿಫಾನು ಫಾವನ್ ಜೋಡ ಕಶೆ එකලේක අබූ තාලිබ් අරුබන් හුන්නවල් ඒ හිසාබුන් අබූ තාලිබ හීෆුළු කුරෙව්වේනේ නොත අබූ තාලිබ හීවානේ එනායකි එයි අබූ තාලිබ කී නරකාගේ එම්මෙ බොඩු අදාබු දෙවේ මීහාගේ නරකාගේ එම්මෙ බොඩු අදාබු එම්මෙ වරුගද අදාබු දෙවේ ඒගේ සබබුන් සිකුණ්ඩිකෙකිගෙන් දාහා බොඩු අදාබේ
එහෙම mi dannawa fada narakage demitibe mihunge emme bodati jarimata shirku mifada jarimata kura mihun duniya matige ifada kandatan hinga mihun ifada faafatan hinga mihun leweti ahun ei kiha ven denivi kiha nuba kamge kam vegen daneto Allah wahi kurawani narakage adabuge wahaka bayan kurawwa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab narakage mihunnan adabu devi emihunge hashiganduge han domve anda hulivumon Allah subhanahu wa taala anik kave seba mihunnan a hangade lavvanete eki kurawwanto Allah subhanahu wa taala wahi kurawwani eba mihunna azabuge raha libumattake එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉන්සානාය මි හුරිහා නියමෙත්තල් ලව්වා ඒනා දිරිහුන්නම් බේනවා හුරිහා කමෙන් ඒනාය ෆහිකුරවා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මෙම්මෙහා නියමෙත්තන් ඒනා දෙවවාදි ඒනා උලෙන්වි ගොතා උලගේ නුවානෙගො බයන් කරවමට්ටකා ෆොත්තකා නබීබේ කලුන්නා රසූල්බේ කලුන්නා අදි කායිනාතුග මිවා එම්මෙහා හෙකිතල් ලෙව්වම ෆහුගාවෙස් ඉන්සානා ඒලා ඒනාගේ වෙරි රබ්බ අල්ලාහ් ශිර්කු කුරුමු එවර බොඩු ජරීමා එන්න ඕන්නන එවර බොඩු ෆාෆේ නෝන්නන ලොබ්වෙති යහෝ එහෙම විම නරකාගේ දෙමිතිබේ මීහුන්ගේ එම්මෙ බොඩු ෆාෆයකි එම්මෙ බොඩු ජරීමායකි ශිරුකා කුෆුරු කමුගා මිවනි ආදේ එබා මිහුන්නා බෙහෙ ගොතුන් කුර්ආනුක අල්ලාහ් වහී කුරවාෆා වනි ඉන්නල් ලදීන කෆරු යුනාදුන ලමක්තුල්ලාහි අක්බරු මින් මක්තිකුම් أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون إن الذين كفروا ينادون كافر ميهن بونوينته إبامهن قوالا بيفلك قوالا فانته لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم تيبامهن عمل نفسا عداوة تريوا إن نركاك تريغا إبامهن نركا ونن جهمون إبامهن عمل نفسا إميهن نفرت تري كرا منورا මිසාලක අලුගොන් මෙන් වෙස් ගෝස් කමෙ කුරවුනීම ෆහුන් නෆ්සෙබ මලා නෆ්සෙබ අලුගොන් මෙන් දුනිය මතීක වෙස් කුව්වෙරි කුරන් එකොත e kuwveri kurmakum faadaen nukurane dubahu emihunge nafsa nafrat quran duniya matiga Allah subhanahu wa taala ge hagguga mihekan hingene emme bodu jarima shirkuge nuba amal hinguma fahuga mi duniya wakiwe tauba anuwe mi duniya wakiwe gosfawa miha ena amila nafsa nafrat quran etanuge veendeni wa adabahid Allah wahi kurvani lamaqtullahi akbar එහෙනමස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ කෝෆා එවර බොඩ තිබාමි හොනට කාවේ කි වෙගෙන්තෝ කෝෆ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ කෝෆා එබාමි හොන්න නුවාම්වි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එමි හොන බේනුම් වාහා කම දුනියේගා ෆහිකොත් දෙවි අල්ගොන් මෙන්න මේද දුනිය මච්ච බලාලා ෆිකම ගවානමස් අල්ලාහ් ශිරුකු කුරා අල්ලාහ් කාෆිරු වා මීහුන් ඉලාහුගේ නියමතුගේ තෙරේග උලමුන් දාතම් මිෆෙන්නනි එබාමි හොන්න විෂ්ණු මට්ටකා එබැමි හොන්න ෆුර්සත් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙවනි එහෙන්නමස් ඒ දෙවවා මුහලතකුන් ඒ දෙවවා ෆුර්සතකුන් එබැමි හොන්න නුවිස්නි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කුෆර් වේ ඉලාහ ශිර්කුක මිකංකමගේ මතීගා දෙමිහුරේ මිදුනියා වකිවගෙන් දා මීහා එනග අමිල්ල නෆ්සේන කුව්වෙරි කුරා හිඳුගේ එනගේ අමිල්ල නෆ්සු එන කුව්වෙරි කුරා මින් වරවර බොඩ එනග අමිල්ල නෆ්සන් එන නෆරත් තෙරිවේ රුලියන්න වරවර බොඩන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි එදුවහු කෝෆා ඉස්සේ වඩිගෙන් ෆයි එහෙම ලොබෙත් යහුන් මේ අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් කුෆරුගේ අද ශිරුකගේ බයෙන් අමල් තක වන්න මීහුම් වෙස් විස්නන් ජේ කමනොත් එෆද කන්තතක දිමාල දෙවේ මීහුම් වෙස් විස්නන් ජේ කම සිහරු හෙදුමා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ය කුෆර් වාෆද බස්ත බුනුමා ඉලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කණෙලිගේ ශිරුකුගේ අමල් තක කමුගා කණෙලි ෆාවා අමල් තක kurma mifada kantattagu tereya waden wade fada kantattagu tereya lebe mihun warabboda visnenje mihunge aibeluma fahuga mi bunani timanna eba timannen eba enge miweni miheka enega atuge e mi chaata beluma vanu atuge e kantattaka beluma fahuga mi bunani tibaya tin darin hataru darin libene tibaya miweni eveni ecche libene
miham buna hinduga Allah subhanahu wa ta'ala ge rububiyyata emihekan e dawwa koreveni timanne kiwes Allah subhanahu wa ta'ala ghaibuge ilmu denewodigen wa fadan ghaibuge ilmu ila khaswegen wa fadan timanne ves kommes min waren e bayinge e ilah subhanahu wa ta'ala ge ghaibuge ilmu ge teren subhanallah mifada wahakata dakka mifada kandatta kura mihonneki lobweti yahun e shirku ge teren e deveni madu madu madevige ehma ifada kamegge terega ulumwa befulum ves hagigatuga mifada ayettaga miwa wahakatan aduehuma fahuga mikan kamun salamevve durweveto masekke kuranje ade Allah subhanahu wa ta'ala ge e azabuge gowacca naraka ge tereya shirku ge tereya wadevigen gos eba mihun narake wannam mijhun sababaki kobat sababaki hagigatuga Allah subhanahu wa ta'ala ge ayetta e ilah subhanahu wa ta'ala ge rasul be kalun Allah subhanahu wa ta'ala ge mi goveccha behegotun narakaya behegotun mujrimunna tayyar ko famiwa goveccha behegotun gennawa fawa wahakatan eba mihun qabul nukurum Allah wahi kurawani naraka ge ahulwerinna malaikatun eba mihunna bunanete vidalwanete awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat teba mihun gata teba mihun ge rasulun nade hij teba mihun ge gata inzar kurawwa adi teba mihun ge salame kodde umatta Allah rasul bekalu nofunuwa hij tebeti yakhu algon menge mi ummata ba nabiyya sallallahu alaihi wasallam kiya bawar irshad takitto devwa fawani shirkun salame wane emmeha maguta adi shirka gaen numa ekelege fan kiha bawar irshad takitto devwa fawani hame emme komme ummatakavves e ummategge rasul bekalaku wani mifada irshad ta devwa fa kufrun shirkun salame wuma eba mihum bunane aye ehennames timannamen e rasul bekalun dokkulay duniyege awaga jehigen rasul bekalun edakka wahakatagaki dogu wahakatake kama timannemen egota bone e rasul bekalunna nabi bekalun dogu kolai ehmima miedu eduwahu qiyam edu hakikatuga emi honna Allah subhanahu wa ta'ala ga azabuge gowetinun ehentanennuwe ehmelobeti akhun Allah subhanahu wa ta'ala shirkuge minuba amaleki mi narakage demitibe ahul weringe tereng naraka wanta weringe tereng emme nubakam bodu amal koffawa mi shirku ga amalaki lobeti ahun ei Allah subhanahu wa ta'ala haggu wegen wa kame ei Allah subhanahu wa ta'ala khas wegen wa kame ehem mi he kafralalu ehem insanaka rasul sallallahu alaihi wasallam kam ga bi mes bay mi hun Allah ga rasula sallallahu alaihi wasallam mai kuramun gos Allah ga darajaya nuwata rabbe ga darajenge bagende bay fahara bay mihum mai kuramun gos emiha kalegge darajenge bagende mifada kantata kiwe sama shirku ge teriya badige daane kantattan ehma mikan kamun salame wumaki lobweti ahun algon me mi nurakkateri govetin rakkateri wumattaka salame wumattaka kommehem muhimmu kame ade narakage ahuluwerin demitibe ahuluwerin ge tere narakawanta werin ge tereng emme nubakam bodu amal koffawa bayki hama yaginum wes shirku ahuluwerin ehmwe luqman alayhi salam ekalege faanuge darikalun nan edevwa fawa aguri nasihatuga wes ekalege faanu vidale fawani ya bunayya la tushrik billah e darifulaye Allah shirku nukurash inna shirka la dhulmun adhim ham kashawarun shirka ki ei emme boduwegen waniya mihage nafsad deve emme boduwegen waniya lobwete ahun algun menge tereng waragina befulneki hashigandu wara riti battamaka bahattam beenumwa bay ehem wima algon men komme duwahak effaru nobelikamu gavina mes deeteren katta en ara kiha barudanetto algon menge hashiganu ituru wani algon menge barudana ituru wani weight ituru wani balam algon menge hashigada kiriyaves burakamen atuwejjekamu gawanama e burakam filwa alumattaka masake kurawwa be fulun hama yaginum ves tigeteren ves ginawani kasrat kurma mifada kantatta kokki
adi sihat salamatum behetmattaka eta bæwaru masakketake kure moonu ecche heriti kurumattaka hame yaginu ves firihem befulun davur boda anhem befulun kankama samalu kan defa ehendam ves timage hashigada timami lobi won kobato shirku koggen emiha Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratuga narakaga daiman etaga onnan jehijje kam gawana ma giyamet duwa ehmvima tibage nafsa tiba duniyamatige wa loibaki ves hame kani ei waguti loibbe kam gami vevi daimi loibben enage nafsan enage hashigandwa miha lobveti ahun enage nafs hame kani mi duniyamatige salame kora kannun ena visnane madama akhirat duwahu ha mi nafsu salame kora ehma shirku ga ahulu verinna hakikatuga ekamun salame kamenne ehma shirkun durbege menuvi algon menna narakavante veringe tere nuve algon menna narakan salame veve kanne ade devana kamaki ilmirin bayan koravani narakavante veringe tereng emme bodu jarima hinga fawa devana bavatuge bayaki Allah subhanahu wa ta'ala ge shariyatuge kantattakuga kolufan jehuma fahuga Allah wajib kurawwa fawa kantatta noko efada kantatta du kolluma aiku Allah tayyar kurawwa fawa akhirat duwas tukkurimi hun nuba amal tak kurimi hunnan Allah tayyar kurawwa fawa qiyamet duwas adi heo amal kurimi hunnan Allah subhanahu wa ta'ala sawabu dev mattaka tayyar kurawwa fa ewa qiyamet duwas akhirat duwas dogu kulami hunne eba mi hunne ki ei hagigatuga Allahuge shariyatuge himene eilahu wajib kurawwa fa kantatta du kolluma fahuga adi edu kolluma ekiga eba mi hun Allahuge akhirata eilahu subhanahu wa ta'ala tayyar kurawwa fa akhirat duwas kadeligen inkar kurani ehme lobeti yakun Allah subhanahu wa ta'ala ge nabiyya sallallahu alaihi wasallam makki dawruga ikalege faanuge muli focus akives hagigatuga akhirat duwas ei annane duwa hekkam mistakunna bayan kottinu sababaki eruge tibi jiluge mihunnaki mushrikunnaki eba mihunnaki akhirat duwas annane kama qabul kuri bayenno miyaduwes lobet yahun insanunge tereng eta bayak ebawle eba mihun qabul kurani duniya nimuni me hisabu timan ge haya nimuni ma maruwegen diya me hisabu nimuni makka ge mushrikunge tereng vestibi mfada bay innama yuhlikuna dahr timanne men mi hayat fanawege midani duha kafahu timanne men mihen gos duha kafahu duha faid wan gos emme fahu nimigen dani ehnames lobeti ahu ehen ekan otima nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge makki dawruge huri ha focus gaig gadaka bahatta wa fahuri eba minge hituga akhiratan iman won akhirat duhaki annane duwahikkam bayan korawum gotun ekamuge iman terikan ekamuge agida eba minge hituga wargoda kurbatta sababaki hagigatuga miha islam kamuge dairaya nuwade iman kamuge rukun tango tereng evves rukunakan ena inkar ko fikam gawana em akhirat duhan inkar kura miha ena ek ama huriha kamaka inkar ko fi mihe fada iman kamaka evves rukunaka iman inkar ko fi mihe ki en huriha rukunaka iman inkar ko mihe adi khasakon akhirat duha ehembege nabiyya sallallahu alaihi wasallam nobet yakhum warak gina hadis bas folta huwa hadis kurawwa fawatan tibe folonna adu wada gannawa nekege darus takuga ekege fettago liefawatan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Allah sha akhirat duhan iman wa miha miweni kame qur'ane eveni kame nuqur'ane Allah akhirat duhan iman wa miha fal yukrim dhaifahu enage mehmana kame hitane man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut Allah akhirat duhan iman wa miha he bahen nuni nubunane nuni ena hunnani bahen nubune wahake nudakkai mi hadis bas bolta huwa Allah akhirat duhan iman won mi annani Allah iman wumaki iman kamuge feshon kamuge wat adi ege natija aki akhirat duhuga libe natija kamuge wat ehma lobeti akhun akhirat duwas inkar kura mi heki ei swarga narake ves inkar kura mi ehma naraka gewa azab inkar kura mi hen akhirat duwas inkar kura mi
ehwima enege haluge dulun enege sida dulun ene inkar nukuri kamga wi names lobeti akhun namadu noko roda nuhifa Allah subhanahu wa taala ge shariyatu ga kolufan jehuma foga ehen ulamun eda mi heki enege haluge dulun ene e buneveni timanne kam akhire duhe muhimme nune adi inkar nukuri kamga wi names ehen nunnama Allah subhanahu wa taala wajib kurabwa fawa alukantatta khasakon namada rodeya mifada muhim alukantatta islam komga rukunta go terege himene rukunta ena qaim quran name sekandatta ena ekandatta kurumun ekkiba evegennani ene visneni nuwata enege haluge dulum mi buneveni kiketo timanne hiye nuwe timanna maruwegen dane timanne hiye nuwe timanne miweni eveni kame wane enege haluge dulum buneven ehma alugon men warabboda visnen je kame narakage elibe azabuge wahaka dakka hinduga lobbeti ahun etanuge azabaki mihun hame yaginum ves nafrettir qur'ane mihun etanaka dam beenun nuwe etanu salame wuma mihun nan ekamuge hivvar libe nuwate etanu rakkateru man hivvar libe etanu salame wuma masakke quran je fada warugada azaben etanuge ehma e azabun salame veveni haqiqatuga islam deenuga kadaluwa fawa shariatuga kadaluwa fa amal taka emihage amal tasida koggen ehwegen Allah qur'anuga wahi kurawani narake wani manikka wes naraka gahulu werinna malaikatu suwal kurawwane ma salakakum fi saqar tibamun saqaruge tereya narakage wendeni adabuge tereya narakage wadige tereya wetten jehuni kiwegen hejje eba mihun bunane lam naku minal musallin timanne mini namadu kuri baykam ga nuwamu dobeti akhu mi Allah wahi korawani emihum bunan naraka ga ahulwerin bunane e wen denivi adabuge govetiga emihun tibe hinduga emihunge jawab kam mevani tidana tibam wannan jehuni kiwegen heyye emihunge emme fursames jawab ki ko bato lam naku minal musallin timanne menneki namadu kuri baykam ga nuwamu walam naku nut'imul miskin timanne menneki miskinunna kandim baykam ga nuwamu wa kunna nahudu mahal khaidin kuliwari kule mihunna ekiga maja kuramundiya mihunna ekuga deenan hajuja hamundiya mihunna ekiga deeni kantattaka malama kuramundiya mihunna ekiga Allah subhanahu wa taala ge deenaki muhimmechen nunkama bonamundiya mihunna ekiga timanne me maja ko samasa ko Allah ge deena farassar kurumuge terege timanne me diri ulune wa kunna nukazzibu bi yawmiddin adi timanne men ulune qiyamet duwasto kuggen ehma mige sababaki narakage ebamihum ven denive gotegga ebamihum demiti benchaw khasako metanuga Allah wahi kurabafani ebamihum bunani te wa kunna nukazzibu bi yawmiddin iman kamuge rukunta ko eteren rukunakan ena inkar kuri adi me fadan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sahabin ekamakan ijma wefawe kame dukollumun miha kufruge tereya vette hame kani kamaki ei namaz dukol islam komge rukunta ko tereng khasako namaz dukollumuge wahaka bayan kurabba fe ehem wima mikamuge hori nubakan algon me visnalenji hame yakiga ilmerin bayan kurabwani narakavante veringe tereng emme boditi jarima hinga fawa mihunge terega wata narakage demiti be mihunge tereng emme boditi jarima hinga fawa mihunge terega be himene Allah subhanahu wa taala ge shariyet duko Allah subhanahu wa taala ge deen duko eba mihunge bodunna eba mihun lobiwa mihunna eba mihunge ismihunna tabawe Allah ge deen duko lami Allah ge deenun ekkibawe gindami eba mihunge bodunna eba mihunge ismihunna eba mihun lobiwa mihun islam deenuge usul taka khilafan ule hinduga adi eba mihun tabawa mihunna e usul taka dekolan e usul taka khilafan ulen eba mihun nasehette hinduga wahaka dakka hinduga egotan eba mihun amal quraniti ema eive sama narakaga demitibe mihunge terega himene bayke narakaga emme bodu adabu libe mihunge terega himene bayke ilmerin bayan kurabani hame yakiga narakaga emme vendeni adabu libe bayke gotuga narakaga demitibe bayke gotuga Allah subhanahu wa taala ge
fotun engen ngoy adi islam dinu ilmerim bayan kurabba fawa ebbeki nifagu gahulbe munafiqu Allah wa kurabani innal munafiqina fi ad-darkil asfali minan nar hamakashwara munafiqun bani narakage emme adi darakage narakage emme adi darakage eddu behga sahabin nabiyya sallallahu alaihi wasallam ga arihuga tibbawaniko aden ibuni hilen asechege jihe aduibe wara baru ade sahabin nabiyya sallallahu alaihi wasallam arihuga e suwal kurwani kon adetto ekelega fan jawabu devwani hadis kurwani naraka ufedunu duwahum feshigen gos narakage matin vettemun gos emme adiga jehunu hileke e hila emme adiga jehenden e hila diyeye miyaduwe ekelega fan hadis kurwani eduwa huwe hila narakage emme adige jehu em vejje kam gawanama tasawwur kollema hingato beru fushun islam din dakkagen etere fushuga nifagu forwagen mihen ule ifada faraittakan haqiqatuga eba mihun nan narakage azabu debene minvar innal munafiqina fi ad-darkil asfali minan nar nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge zamanuga ekalege fana muslimun ge himaye libigatu mattaka islam deenuge himaye libigatu mattaka islami dawlatuge himaye libu mattaka eba mihun beru fushun islam kam faaluko etere fushun nifagu forwagen etere fushun islam dinan adawa etterikam baabwa intibi em algon menge terem ves lobe tehon beru fushun islam din lobi kure enne seder fushun islam deenuge kandattam muguraluma islam dinan nattaluma islam dina dekola revunta revumuga masekke kura mihun haqiqatuga varabboda visnanje beru ekeki faraitaka guligen kam kabin sadi nuguli kam ga avi namaves efada masakketta kura hinduga mi haqiqatuga nifagu ge teriya miha gos battalane kamekkama de terega agumen warabboda visnanje narakage mi vendini adaba de terega algon men rakka teri wanje emme fawkamakan algon dannawani narakage ahulu verin na libe bodati adab libe mihunge terega himene ebbaki kiburu veri bodami nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani emihege hituga mithqal dharratege minwarwes zarrege minwarama kudi fushevves boda kama kiburu verikamge kudi fashen huri mihaves worgonu wanna ehmema narakaga ahulu veringe tereng emme bodu adabu deve e bayeki kiburu verikama boda kama ekiga ehem mihun nikemetiko timaga huri tanawas kama timage magama timage molukama mifada kantetta ka hedi ehem mihun derakon ehem mihun nikemetikon hadami em algon men mifada nuba tanakun salame wumattaka mifada sifatakin hurejje kam gawana me sifatakun algon men salame veto masek kuranche lebete ho mitanu algon mi dekki wahakataka ki ei naraka wante verin nan huri adabuge wahak awmen muslimunge terein faharge mifada sifayen emihege kibaga hurejje mihe kam gawanama marumuge kurin e fursat eboy emihegu newa holiyan elumuge kurin e fursat eboy hulaku faratun irirum kurin e fursat eboy ehmi mi wahak tam mi dekkumuge beenumaki haqiqatuga ekankamun tawbave bihave sawahakan Allah subhanahu wa taala ge swarge adima dima masakke kurun awun dua ki Allah subhanahu wa taala alumen emmennaki swarge wante erin kam galawwa narakage enurakka teri adabun algon men salame koddevun awun mennaki mi ramadan mohoge rodatu ge sababun algon men swarge waddawa be gotuga algon men ge hewamal to ge sababun algon men swarge waddawa be gotuga Allah subhanahu wa taala levun subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.